Hola, ¿cómo les va? Hoy voy a hacer algo bastante diferente a lo que vengo haciendo en los videos no musicales. La concha de... Hoy voy a hacer algo diferente a lo que hago en los videos habituales de análisis o crítica. Porque, no sé, me pintó, básicamente. Lo que voy a hacer es algo súper original que no vi en ningún otro tipo de canal. Ustedes tampoco, obviamente, porque lo inventé yo. Tengo copyright de esto. Es hacer una canción con sonidos que tengan que ver con esa canción. Yo hoy mismo voy a hacer canguro de huesito, usando sonidos de canguro. Sí, los canguros hacen sonido, aunque a muchos les sorprenda. De hecho, yo tampoco sabía que hacían sonido hasta que empecé a investigar en YouTube y también dentro de la investigación me crucé con que cómo paren los canguros. Y boludo es un asco. Tipo, no entiendo cómo... Si alguien es cristiano acá, yo tengo un argumento totalmente válido para decir que Dios no existe. Porque nadie en su sano juicio puede crear un método tan asqueroso para concebir un animal. Se los voy a mostrar. Eh, así me creen que es asqueroso de verdad. Bueno, vamos a verlo. Vamos a verlo. No, boludo. ¡Qué asco! Pesa menos que un terrón de azúcar. No tiene patas traseras. ¿Qué mierda es eso? Y estas son lo suficientemente fuertes parece ¿cómo mierda se llama esto? Marsopa. No. Tiene otro nombre. Nutria. Parece una nutria pelada. No sé qué mierda es eso. ¡Qué asco! Instintivamente, este pequeño ser vivo se pone a escalar, a luchar contra la... Parece un renacuajo. Bueno, continuando con lo que importa de verdad, encontré dos sonidos. Uno de un canguro adulto y otro de un canguro bebé. Los voy a usar a los dos. El de canguro adulto obviamente va a ser para sonidos más graves, como es el kick, el bajo, el snare, no sé, lo que salga. Y el de bebé, que es más agudo, probablemente lo use para los hi-hats y poco más, para algunos detalles. Pero bueno, vamos a eso. Bueno, lo primero que hice básicamente fue tratar de hacer un kick para toda la base. Y agarré este sonido. Lo que hice fue cortarlo y ajustar un poco el tema de la nota. No se escucha como un golpe, así que lo que hice fue bajarlo una octava. Y que eso ya tiene un poco más de forma. Pero seguía faltando cosas, así que lo que hice fue ecualizarlo, realzando las frecuencias más graves del sonido y agregarle un poco de distorsión para que dé un poco más de golpe, que sea más intenso. No es el kick más limpio del mundo, pero para estar hecho con un puto canguro, yo creo que está bastante bien. Después tenía que hacer un snare, así que lo que hice fue agarrar este sonido del canguro bebé. Y prácticamente ya estaba hecho, lo único que hice fue agarrar ese último pedacito, hacerlo dos notas más grave. Y nada más, prácticamente solamente lo ecualicé, realzando las frecuencias más graves, porque era lo que le faltaba para hacer un snare. Y lo último que hice para la parte de percusión fue hacer un hi-hat y un open hat con el mismo sonido. Pero esta vez no lo voy a hacer más grave, solamente corté el último pedazo. De hecho lo voy a hacer más agudo para que tenga más sensación de hi-hat. Y después para el open hat solamente agarré ese audio y lo estiré para que ocupe más espacio, nada más. Así que me daría como resultado esta base. Siguiente instrumento, tendría que hacer un lead para hacer la voz de Woz, que lo hice con este audio. Lo que hice fue agarrar un pedacito muy chiquito de ese audio y loopearlo para que cada vez que termine esa pista de audio vuelva a iniciar. Entonces me queda un audio muy largo que puedo usar para hacer notas, para tocar el teclado, pudiendo hacer cosas como esta.
Y por último tenía que hacer un bajo, que el bajo creo que es lo más complejo y que no quedó tan bien, pero para el caso funciona. Lo que hice fue agarrar el mismo audio que usé para el lead y hacerlo una octava más grave. Como escucharon, tiene mucho más bajo que el original, que el audio original. Lo que hice fue meterlo en dos samplers. Uno va a ser el sub-bass y otro va a ser el bajo. Para el sub-bass lo que hice fue prácticamente sacarle todas las frecuencias medias y altas, meterle un poco de distorsión y después volver a ecualizarlo. Y después para el bajo normal no fue tanto proceso porque fue más ponerlo en el sampler, ecualizarlo un poco y ponerle un saturador para que se escuche un poquito más vivo, pero en realidad es lo mismo. Y los dos combinados suenan algo así. No suena demasiado bien, pero cuando está en el medio del instrumental como que casi no se nota. Y bueno, eso es básicamente todo. Los dejo con el resultado final. Chau, chau.